Welcome, welcome. Welcome, bon dia, bon tarde, bon noche, den te quiero wak. Bon bini na un segundo, un otro episodio di Drunken Cast. Pa esnan ku ta nobo, ami ta Jason, sinta aki hunto ku Eumar. I Drunken Cast ta e show, nos, e podcast unda nos papia di varios tópikonan ku ta interesante na Aruba i pueblo i pa esnan ku ta konosé ku Awe Mainta, tur siman nos nos preguntanan di siman i semper nos kuminsá ku e pregunta. Siman pasá nos, of último episode nos papia un poko di Uber. Uber, e transportacion di Aruba. Transporte público, sí. Algo como que hinca acerca de dje? Bo sa, despues di e, e, e podcast toch nos hay un poco reaccion, sa de prome biaha. Y e reaccionnan ta bon, e reaccionnan ta hopi positief. Naturalmente, nos ni uno dos, manera nos a bisa den e podcast, nos no ta experto tampoco, nos no ta pretende di ta tampoco. Pero si nos ta trece dilanti mayoria bia ta opinionnan cu nos ta haya via Facebook o riba social media cu nos ta haya di e lectornan di Awe Mainta, anto nos ta trece eseinan dilanti cu un tiki di nos opinion. Y un tiki whisky den dje nan, den cu den body gaba. Y cu whisky ta bay mas facil tambe pa combersa. E pa awe nos tin un tema hopi interesante, mi ta kere hopi al caso, un tema cu toch hopi scondi, si bo ke yama asina, anke ke ta birando mas y mas bespreekbaar, pero e ta un tema cu ta afecta No solamente e persona, no solamente su famia, no solamente e werkgever, e doño di trabou, e hefe di trabou, pero e ta e tin efecto hopi grandi di diferente ambiente. Manera nos menciona e e wak papia un poco di e topico caba. E pregunta cu nos a haci di e siman aki tabata ta tocante eigenlijk burnout, un topico eigenlijk bo bisa den kai bo di mental health. Sí. En e pregunta mes di e siman aki tabata ta si abo yega haña un burnout, kiko bo a hasi pa cuida bo salud mental durante esaki? Nos tin varios contesta be aki. Anto un di e prome contesta cu nos ta wak akinan ta e persona ta bisa cu ta habri su boca grandi y te awe e ta haciendo. Dus mi kier ta menciona cu bo sa mi ta pasando un periodo facioso durante mi un tempo pa mi refleha pa mi descansa. Ku esei, paso. Pero esei ta bin riba un tema tambe ku nos ta bai kombersá. Eigenlijk e sikatrisnan di burnout ta hopi largu. Paso kiko eigenlijk ta, kiko hende konsidera komo burnout? Sí. Paso e e no na ekspertonan ta no ta konsider'é komo un, komo di bisa, un diagnóstiko médiko. Pero nan ta lenke hopi ku depreshon, ku otro ku otro problema di salud mental mes ku. Anto esei tambe ta hasiel mas dificil paso nos ta na binti binti kuater y ainda no tin un consensus completo sa ki ta e burnout, sa ki ta e sintomanan, un huisarts of un ya un psicoloog lo mester por diagnostique hopi facil pero no ta pasando asina. Si bo wak den E comments nan mes, nan ta menciona SVB, Medcare, tur esenan cu nan no ta tin mucho bon experiencia ora cu nan a pasa den un episode di burnout. Pero no ta pa culpa nan tampoco, dis cu kisas nan no ta, como ta bisa, educa den e materia ey pa nan reconoce cierto sintomanan. Si, cosa e ta algo cu ta basta No nobo pero manera mi sa vooral na Aruba anto nos gusta papia di salud mental ke kon awo ta algo ku hende kuminsa papia mas di dje pero no ta algo ku ta awo ta el a existi ta algo ku ta existi pa añosnan largo pa anto manera tempo di antes bo ta bo ta sinti vooral pa hende homber anto nan ta kuminsa bira homber anto esei ta un parti di machismo ku ta di e kultura di nos kultura si pero esei tin hopi hopi Como ta bisa, tin hopi influencia, no? Paso ADHD, tur tur locual cu ta e comportacionnan di como bisa gedragsproblemennan si bo ke yama asina. Bo yu ta mal mucha, bo yu ta fastioso, bo yu no ta sinta keto. Disco nan no ta ta educa pa bisa bo sa kico esaki ta e situacion. Zundre mucha, si. Personanan cu ta ta autista, gewoon nan no a wordo diagnostica, anto e ora. Atrobe bo no por culpa e maestronan, bo no por culpa e sociedad pasobra dis cu nos no ta ta sa miho. Anto awo poco poco nos ta yegando na e punto cu nos por comprende, nos por wak señalnan y reacciona riba e señalnan. Riba e caso di burnout, E alarma mas grandi ku mi ta kere ku a wòrdu doná ta ora ku trahadónan disidí di bai laga un kompania òf bai laga di un komo bisa un doño di trabou òf òf nan nan werkgever. Anto gewoon nan ta bisa ku ya no por mas. Te kinan a yega. Anto bo tin hopi hende ku kier tin miedu tambe di bis'é anto nan ta gewoon keda sufri. Aki nan nos hende ku bisa ku ora e habri boka e kuminsá papia. Berdad e kende bo ta wòrdu limitá di sierto trabounan, vooral hende ku ta traha ku por ehempel dòkter kesei nan. Ma nan juist nan sa di e situashon kon e ta pero kende mester ta ku otro dòkter bo tin un limitá di kuantu dòkter bo tin. Sí, I no sí, tin manera di sí. buska pasobra no tin plaka pa paga mas tampoco. Sí. I e Of fak si bo tin un of si bo ta un trahadó mes chikitu den un un tienda chikitu bo tin un doño di trabou ku ta un I e factor No pa palabra malo pero Sí, i atrobe e factor finansa e placa Sí, esei ta un rol un grandi. rol hopi grandi paso bo ta malo atrobe nos ta bai pasa mas o menos di kiko ta burnout of kiko bo ta sinti pero bo ta bo no ta happy mas na e trabou pero bo ta pensa salario si mi kita unda mi tin haya trabou kon lihé mi tin haya trabou Kon di paga mi debenan? Kon si pasobra atrobe nos tur tin debe nos tur debe dus e factor ei ta esun ku ta mara bo mas lihé na e trabou i na un kaminda ku bo no ta happy mas na un kaminda ku bo ta Lanta mainta bo no ke bai trabou of ora bo yega trabou bo ta irita kaba bo ta. Si bo pone bo a kara di hende bo ta ah no ke ni. Bo no ke ni reakshoná bo sa bo no ke atrobe ta algun sintoma ku nos no bai papia riba dje pero pa un persona diagnostica su mes of pa nan bis'é bo sa ey bo ta pasando den un episode di burnout ta mayoria bia ta ora cu e no por mas ora cu e ta na final caba anto e ora ta hopi facil bisa ey kita kita fe trabou kita con con nos ta cuminsa e ora. Anto hopi bia e coy manera e coy awor cu nos papia hopi ta e parti di di emocional di salud di salud mental pero e coy tambe ta afecta bo salud fisico. Fisico. Pasobra bo pone manera manera awor menciona awor cu e ta gelinkt hopi bia cu depresion. Dus Sí. e ta eigenlijk e burnout por ta un simptomanan cu bo ta haña envolvi depresion of den e contrario cu bo ta haña e burnout di cansancio di trabou bo no ta sinti cu bo ta yega leu bo ta frustracion cu bo ta haña den trabou. Anto tur esnan por lid ku un depreshon. So hopi hende ku ta ku tin depreshon kaba, a nan tin mas chèns pa E ta bira mas haña grandi, no? burnout. Sí, sí, sí. E ta Anto mas hende grandi. ku no tin depreshon, a nan tin chèns di kai den depreshon pa via Sí. di kansancio di trabou. Sí. Pues e frustrashon ku bo ta haña eigenlijk. Atrobe, Jason, nos no ta psikolog, nos no ta eduká den e materia di psikologia, tur esenan, pero di e research ku nos a hasi. Anto nan ta bisa bo ku tin manera red flags, ok? Ke men un di e proménan nan ta bisa bo ok kiko ta trigger un burnout. Bo a bisa bo ta na bo trabou emoshonalmente òf letterlijk físikamente bo trabou a bira mas. Anto e ta leuk pasobra si bo ta gana un overtime Fin di luna bo ta cobra extra, e ta leuk. Pero ora cu e situacion ey ta bira mas pisa y e ta bira un periodo mas largo, e ora no ta leuk mas. Pasobra ni e incentiva di haya mas placa no ta aantrekkelijk mas e ora ey. Dus bo ta bay trabou anto Ya, awendia donadornan di trabou nan ke traha ku ménos personel posibel i produsí mas posibel. Anto esei ta dis es den e era ku nos ta awo kinanan ku situashon no ta duna pa duna dies hende trabou pero mi kier mi kier cumpli si cu e e load di trabou pa dies persona pero mi kier usa shete pa mi por spara e tres salario nan. So ya bo tin doño trabou tambe ta abusa di koy. Tin biaha nan ta pone asina trabou pero bo no ta ni wòrdu ku pa wòrdu paga e overtime tampoco. Esei ta mas Esei ta un erg otro atrobe si. si. Enton esei ta pior ainda e situacion. Enton. Dus bo di bisa, no, pero mi ke kita. Entonces doño di bisa, oh, kita anto no, nos ta otro hende. Ja, ja, bon. Ja, bo ta, Sí. esei ta krea ku bo ta... E wardere, no? E, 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 e aprecio ku bo traha, anto e precio ku, ku bo ta nifiká pa e kompania. Atrobe, nos no por generalisá, pero pa algun kompania na Aruba, e ta, e aprecio ei no ta eksistí. Um, e bo ta un, den un Comment ma wak bo ta un komodidat, bo ta un asset. Awe bo tei, bo a traha, great, bo a produsi, great. Naturalmente bo ta wòrdu pagá bo salario, pero si mañan bo disidí ku bo no ke tei mas, bo ke bai. Pe siguiente dia a kaba tin un vakatura nobo pa bo. Bo tin remplasante hopi lihé. Ke men esei no ta no ta. E no ta yuda tampoco. No, y ke ta pasa di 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 bo otra vez si mi ke bai hunga un tiki e abogado di di e doño di trabou e ta bai ambos banda pasobra e temporada unda ku bo ta haya un persona ta traha diesocho binti aña den un kompania no ta asina grandi mas. E temporada ta normal, si bo wak awor kinan ta normal pa bo haya un persona den prensa ta sali ku el a kumpli bintisinko aña di servisio òf el a kuminsá e ta ta algo gewoon ku mi ta kere ku un generashon promé ku nos ta ta hay'el e hopi normal. I awendia no, awendia e ta manera wara. Ami ta bai traha, mi ta produsí, abo ta paga mi. I si yega un momento ku mi haya un mihó oferta òf ku mi no ta sinti mi happy òf balorá mas, mi ta bai. Dus e werknemer, e trahadó tambe tin e derecho di bisa boso kiko, no, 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 esaki no ta un lugá saludabel pa mi, e no ta un trabou. I awor kinan si bo wak social media, ta tur hende ta rondeando trabou. Tur hende ta buskando trahadó, sorry. Nan ta buskando trahadó, paso nan no por haya trahadó. I haya trahadó ta un kos, haya un bon trahadó. Esei ta un kaminda di krus. Sí. Dus ora ku bo tin un bon trahadó, kere mi balor'é, paso ta oro. Pa bo bai buska un hende nobo atrobe, ban bisa den e kaso, nos ta trahando aki den, anto Omar ta wòrdu remplasá dor di Jason. Pa ora ku Jason bin, edukashon ta perfekto, e sa e trabou, e tin eksperensia, pero pe poko e su drai el a dura dos, tres luna. Komo di ke e no ta fásil pa bo dis yega manera plug and play manera nan ta bisa. E ta tuma un tempu pa bo gel den e grupo, pa bo haya bo bo. Dus. Orientatie, tur e kos, tur kos ta tuma un tempu. P'esei, anto e ora Kiko ta pa. Nunka ta bay keda manera hopi ora bo tin hende ku ta traha kaba na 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 akostumá ku manera kaba. Si bo ta bin komo un doño nobo, semper bo tin bo manera di pensa, bo manera pa traha eko. I i ki ta pasa. Esei tambe ta trese un lous nobo pa e trahadornan ku bo tin kaba. Korekto. Komo manager bo bo tin bo filosofia si bo ke yam'é asina. Anto bo ta bisa ami ami ta un manager ku mi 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 doel ta pa mi saka mas probecho di mi trahadornan posibel. Anto hopi lihé bo ta haya bo den kasonan ku nan ta bisa wara wara kumpadre bo sa manera mi sa kiko bo ta pensa pero nos kultura den trabou kinanan ta un tiki diferente i bo ta haya managernan ku ta hopi proaktivo den e parti emoshonal dus djei kon a bai awe tur kos ta bon ey bo ta ok mi por hasi algu pa bo. Paso kiko ta pasa mas happy Jason ta mas e produci pa mi. Pero tambe tin nadeel ku bo ta hay un par di sabi ku ta bay ah mi manager ta relax na mi probecha. Anto e ora el a daña pa tur hende. Pero biniendo bek riba nos tema Jason un di e factornan e werkgever si bo ta bay hisa e peso di trabou, tin den mente ku ey e no por ta, komo ta bisa, e no por ta pa un periodo hopi largu pasobra bo ta kabando ku bo trahadónan. Un voorbeeld, por duna boso un voorbeeld, ta temporada di covid e zusternan na hospital ora ku anos ta por a keda kas paso ta tin toke de keda ta tin curfew ta tin tur sorti kos a nan mester a lanta bai traha nan mester a laga nan famia bai traha nan mester a traha oranan largo no tin no tin remplasante ken ken ta bai remplasá ken e ora ei ta tin un periodo ku simplemente bo ta Nan ta ta na final di nan liña si bo ke yama e asina ki nan nan ta tin mester e rust. Nan ta tin mester e e descanso di un periodo mas largo paso nan no ta ta recupera. Ta bay traha, bin, drumi, come, haci bo conan di cas, bay traha bek, bo be coy largo, bo sa coy oranan largo. Esey ta un voorbeeld cu un periodo cu por produci e burnout den den e personeel enanan. Den otro grupo cu ta hopi alarmante ta polis. Door di falta di personal polisnan tambe ta draai hopi ora y atrobe bo ta haya esunnan mas yong eager pa nan yega na nan kona dus nan ta manera ta bisa su ta overtime ta tremendo. Pero bo ta imagina bo si bo tin un par di siman kaba ta draai overtime. Bo ta puntra si overtime ta bal la pena. E ta worth it. E ta worth it. Abo kòrda bo no den un fractie di segundo un fractie di sekondo bo tin ku bai tuma un desishon. Pero bo mente no ta mesun helder mas, bo mente no ta mesun claridad mas pasobra bo tin un periodo caba cu bo no a descansa manera cu debe ser. Dus con esey lo lo influencia bo decision den momento ey? Un di e e sintomanan di burnout ta bo ta bo ta bira irita, bo ta mane question tur cos, Manera bo ta bisa bo ta yega trabou kaba bo wak nan kara bo stoma daña bo bo sa manera ta bisa bo mecha ta kòrtiku bo imagina bo un polis ku tin sinku seis siman ta drai riba overtime sistematikamente anto un persona yega net duna un komentario ke no mester a duna. Net na momento malo. Si, pero. Bo ta haña situashon ku ta bira. Anto e ora bo ta bai kulpa e polis, pasobra e mester sa mihó, si, pero e situashon ku bo a pone mi traha tantu tempu, ta tin mi kansá. Anto e ora ken ta bai tuma parti pa e polis? No. Bo sa? Ke men, esei ta dos voorbeeld ku mi ta kere ku ku ta trega maestronan di skol. Ruman. Ah, no, esei tur. Maestronan di skol, anto esei ta un otro tipo di load di trabou, no? Pasobra, bo mester sa nos tur tin e pensamentu si, pero nan ta haya tantu na vakansi. Pero corda cu ora cu nan ta na school, nan ta... Ora nan ta na school, e vakantie cu nan ta haya, bo ta wak cu no ta suficiente. No, no, no. Y, y, y ki ta pasa? Nan mester ta psicoloog, nan mester ta e maestro mes, nan mester ta psicoloog. Nan mester ta mama, nan mester ta tata. Nan mester ta mama, nan mester ta tata. Imagina bo cu bo tin un, un o dos mucha den bo klas cu tur dia ta bisa bo, bo sa kico, mi tin un situacion na cas. Teribel. Anto e e como ta bisa cu bo cu bo no tin bo no por haci nada about it. Ba meld na bo hoofd, ba meld na cualkier fundacion of ba meld unda cu bo mester a meld pero nada no ta wordo haci. Pero e mucha ta keda bin den bo klas cu e situacion, e problema, e e Maestro ey ta bay cas cu e problema riba dje. Anda esey ta un di e puntonan tambe cu nan ta bisa den burnout cu bo bo ta bay cu bo trabou cas e no ta bo no ta descansa nunca. Ke men hopi bia nan ta bisa bo, bo sa kico tin un dicho na na Aruba cu nan ta bisa traha pa biba pero no biba pa traha. Anto hopi biaha, incluyendo mi mes, mi ta kere Jason tambe a pasa den dje, ku bo ta bai kuné kas, pasobra anke bo ocho ora di trabou a kaba, bo ta sigui pensa, bo ta sigui brainstorm, bo ke bo ke bo kier, pero bo no ta duna bo mes e oportunidat pa deskansá. Kos di bia bo ta hinka den bo kabes, no, pero esei ta mi manera di relax, bo ta pensa mas riba trabou, mas riba kompania, eigenlijk eigenlijk no ta bon. So, No, e bo no ta ta- keda, bo kabes cerebro ta keda traha riba e mesun trabou, riba Sí, trabou, riba anto trabou, esei riba ta lokual trabou. ku nan ta bisa E tambe, no? sin, sí, anto sin ku bo sa, e ta kuminsá keda kome, kome, Esei mes, kome. esei nan ta bisa tambe ora ku nos a buska e informashon about e di e tema kinanan, e periodo largo ku bo ta keda hasi sistematikamente e mesun kos. Pasobra si bo hasi el un siman, bo a tuma weekend, bo a relax un rato den weekend, bo sa djaluna bo bin, bo a esta full charge back, no ta problema. Pero imagina bo ku bo tin seis siman, un luna, ku bo no ta haña ni deskanso. Bo ta drumi, esei ta un di e, bo ta drumi lanta kansá. Bo ta drumi lanta mainta i bo ta sinti mane. Esei si bo drumi. Esei si bo drumi. Bo ta ni drumi. Sí, esei tambe. Esei tambe ta un kos ku drumimentu tambe ta un di e faktornan ku ta bisa bo, bo sa kiko ei tin algu malu. I esei ta pasa mane ku e werkgever i e trahadó. Sí, e trahadó, sí, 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 sí. E trahadó por ta bou di preshon i no ta drumi, e ta sigui traha. Esei ta bai lead na e burnout. Òf bo tin trahadónan ku òf doño di trabou ku nan ta pensa hopi kon pa bai yega dus pusha e kompania. Nan ta yega kas, ku e kompania ta bai bon, nan ta bai kas i ainda nan ta keda pensa kon pa mehorá, kon pa mehorá. I bo no ta bai drumi. I atrobe mi ban bisa den e kas ku mi por nos por papia di tur dos banda, no? Pasobra Nos ta ta trahadó, anto fin di luna e man ta asina, mi no ke tende storia, mi no ke mi no ke sa ni nada, mi mester mi salario pasobra ami tin ku paga mi konan. I ta hustu, e ta e ta e ta normal pasobra esei ta e afsprak ku bo tin. Awor komo dunadó di trabou bo tin e otro banda. Anto ta hopi fácil pa un dunadó di bisa trabou, sí, pero anan ta di su salario nan ke. No, nan no ke un salario. Nos tin un afsprak, anto nan ta verwagt pa kumpli ku e afsprak. Pero pa e werkgever, pa e doño di trabou, e doño di un negoshi òf un hefe di un departamento, e preshon ta hopi grandi. Anto ora ku yega momento ban sa fin di luna ku bo ta bisa manera, uh, mi no ta bai make payroll òf ey, luna aki mi tin ku kis paga esei, no paga esei, wak kon mi ta hasi. Ta nochenan sin drumi, ta nochenan pisá. Bon ku bo ta sinbèrgwensa, anto bo no ta wòri. Esei tambe ta un parti di dje, pero paso e ta nochenan hopi pisá, paso bo sa ku tin, komo ta bisa, bida di otro hende, nan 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 bida diario ta basically den bo man. Anto señor bo ta, i nan bo ta pensando riba bida di e persona, di otro hende, so bo tin bo mesun debernan tambe. Ku tambe. Anto esei ta un. Sí. Otro grupo Jason ku tambe ta Hayele hopi biaha ku burnout ta studiante. Si, ora studiante na Hulanda. Ay, no studiante na Hulanda so, studiante di basiska mu, so awor nos papia hopi di burnout bera di, nos a hende trahadó adulto esei nan, pero bo tin muchanan, muchanan di hbo, bo tin mucha ègt di basisschool, ku tambe ta kaba depreshon, muchanan tambe ta haña, ta pasa den mesun situashonnan. Si, si, si. Manera den, for di, manera ami mes pasa den dje na Hulanda, ku. Nos a stuba te preshon kaba di skol di tur koko wende hasi pa skol, tur koko wende entrega. Enton ya nos a bai Hulanda ku bo ta ya bo ta haña plaka finansiero di duo. Anto a yega un luna ku e plaka no a drenta. Anto nos a kiko por a pasa kiko ne. Nos a bai chek ku duo, duo a no nos ta ingeschreven mas na gemeente. Pues a parse gemeente manda un karta, e karta no a drenta. Anto bo tin ku bisa ku si bo ta ingeschreven na e adres, e no a drenta. Dus nan anto nan e yama na bo, si no e no drenta no ta bel bo nada, no sa nada. Anto nan gewoon es duo, do ku na Hulanda tur e sistema ta konekta ku otro. Di biaha na bai bu, na merk bo af drenta. Mester paga schoolgeld, plaka di reserva tur kos bai. Anto e koi, ma ke mes impacto ke kos ta sey emocionalmente ta hopi malo. Anto mi no ta bai, bo ta bai yama bo mi mama, mi mayornan, ey mi mester plaka. So, Kon? Kon nan ta kuminsá? So, nos ta na euros papiando, no. Sí, kon nan ta kuminsá, sí. Anto, ya, na final nos a logra regla, nos a bai na gemeente, nos keda un siman sin bai skol. Djis pa regla e koi. Pero ya, e un siman ku a keda sin bai skol, e ta loadsnan di un siman ku a bolbe bin. Riba bo. Riba bo, anto e ta. E no ta drecho ta. Ah, studiantenan, ma bo ta bisa no, bo no por bisa studiantenan di cierto nivel, pero tur studiante, tur studiante tampoco. Tin studiante anto cu ta pone presion enorme riba nan mes. Bo sa nan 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 drive pa make it ta pone un presion riba nan. Awor si e load ta asina pisa, anto bo ta wak nan nan CP, SA, ora ku yega e momentonan ei bo ta wak nan ta crash. Awor normalmente Blackout, nan ta kohe. Sí, pasobra bo ta crash. E ultimo anos ta ta, òf den mi kaso, e ultimo siman bo ta purba hasi milager. Pero imagina bo si bo tin kuater o sinku siman riba e mesun tanda ei nan nan bo no ta drumi. Ya, amo wak e kos ei, no? Mi tambe wak mes. Ma yo na EPI na Aruba, i mi a yega wak na Hulanda. Wanneer ku ta studia, na ta, na e material, cierto material ku ta experto dje. Yega den tamba, tu kua bai. Sí. Na ta pas no pe noche sin rato riba e, e materianan, a yega e ora di Producié? Producié. Nada ta sali. Blackout. Sí, pero pensé. Tu kor na AP, we wist blackout, docente ta bisa blackout existi. Bonsinha. Kon. Ja, atrobe. Ba, e kos ta, tin hopi biaha ku a magara mi mes ta bisa bo sa mane, oh, mi hendenan aki, pero awor ki nan tòg bo ta, bo ta purba wak di nan banda. Anto bo ta bisa, bisa ok, e no ta tin maldad su tras, pero e ta tin ignorancia su tras. Djis cu nan no ta sa miho. Por ehempel, un maestro tempo nan ya, bo yega laat, whatever, nan ta coge liñal, bay purba haci awe. Bay bay coge bo liñal, anto bay purba dal un mucha, bay wak como ta haya mayornan ta purba Saca bo celebro pa bo cabes pa bo. Ke men tin hopi cosa cu e temponan e djis nos cultura kisas ta diferente, nos pensamento ta diferente. Anto nan no ta nan no ta tin e capacidad pa diagnostica of pa nan bisa cu aki tin algo cu no ta bon pasando. Aki tin algo, bo sa mane, pasobra por ehempel bo tin HR den companianan grandi bo tin HR, anto e HR ta un di e lugarnan cu bo mester ta sinti bo safe pa bai hiba un gesprek riba bo trabou, riba bo bo performance, si bo ke yam'é asina. Bo sa, esei ta e lugá unda ku bo por bai anto bisa nan bo sa kiko, ey mi ke sa, mi ke sa ku mi ta hasiendo di mas, e lo ta pisá. Lastimamente ku e HR por bira bo kondena. Jason a bin, Jason a bin a papia ku hende ku e trabou ta dimas o kiko, mi ke sa nos tin ku buska un remplaso pa Jason. Ya mi kere bisa esei bo tin, bo tin HR bara ku ta HR nan trabou nan ta pa defende e trahadónan, pero bo tin HR nan ku kompania ta pone HR nan ta selekta ken pa ta HR. Kono mi of bo tin hecho, bo tin papia ku nan ta, mesku bo papia ku muraya. Sí, E konta bai kaminda, dus. Pior ta ku or si el a keda ei den no ta un problema, pero si e bira bai bisa e werkgever, ey, bo sa kiko? Of no sa eso, nan ta bo ta bisa HR bo problema, por semper e un problema personal. E siguiente dia bo ta wak den notisia. Sí, nan ta usa, mañana ta usa, social media, sí, mañana ta chisme. Nan ta usa esei pa kita bo fe trabou. Ke mi bo mea bai bisa pero atrobe no ta tur No ta tur HR, bo no por keda realisá, pero nos no por nenga tampoco ku e ta pasa. Ku tin hende, kon bisa, personanan asina i bo mes sa. Ma mak mei HR ku ta nan mes ta doño di trabou, ta nan mes ta paga salario, ta nan mes ta gana ganashi, paso e hefe mes ta relax, pero e HR ta ta e Gestapo, si bo ke yama asina, di e kompania, anto i manda bo ta bisa, nan ta gewoon tir'é den bo kara, ey wak, bo no gusta te porta ey, ma yami den otro trahadó. E no ta ta gewoon simpel. Den e komentarionan tambe nos a haya basta reakshon, Jason, di di basta persona ku tin storianan, ya, storianan, pero si Como bisa experiencia personal cu nan a pasa den cierto companianan of naturalmente nos no ta bisa e companianan nada y no ta nos lugar tampoco pa pa haci esey pero tin tin un par di comentario cu mi a wak bo sa mi a keda tog pasobra dor cu ta un tema como mi ta explica awe mainta ke bin cu temanan pa nos cuminsa discuti riba nan nos cuminsa papia riba nan cu tur esenan anto Salud mental na Aruba lastimamente el a bira un, na Aruba so no, pero na Aruba sigur, el a bira manera trendy, el a moda. Nos tur ta papia di salud mental, nos tur ta, nos sa kiko ta un PTSD, nos sa kiko ta un anxiety episode, nos sa, nos sa diferente terminologia ku tur eseinan, pero leuk, mi a pone riba Facebook, mi a pone riba Instagram, whatever. Anto mi a haña un par di comments tremendo. Despues un trend nobo ta bin, lo bida limpi riba aki. Ba bai lag'e. Sí. Ba bai lag'e. Dus esunnan ku tin mester yudansa no haya yudansa, nan no haya kompreshon. Nos no ta nos no ta kombersando riba e temanan. Anto esei ta un kos ku nos ta hopi nos ta pusha hopi pa bin ku temanan ku juist no ta wòrdu diskutí. Awor, sorry mi korta bo. Tin mi tin ku bisa tambe. Ku tin temanan ku bo ta bisa awe si nos tin un tema tremendo den korant, nos ta haya un reakshon, nos ta haya no, pakiko pasobra nos no ta kla pa papia riba e temanan ei. Dal bai. Mane di loke bo ta papia di e komentario mane kinan tin un komentario di un Juffrouw, is a good times. Mi haña un burnout long time ago, mi sa ki e dokter di SVB a bisa mi, nan no ta reconoce esey na Aruba. Rere tanto bal, mi sa awor si e ta konta. Sa tu manera loke bo a bin bay ku. Sí. Ato ya, e ta di kos, pasobra bara burnout no ta wòrdu rekonosí un kaminda komo un diagnóstiko médiko, si bo pone asina. Pero si e ta un afecto, dus un síntoma di algo ku tin erbij, di cansancio, di frustracion. Pero, pero ba mi sa bo ta bai, atrobe no pa pa minimalisa o pa pa bisa nada malo, pero bo ta bai un huisarts, anto bo bisa e dokter, bo sa sinti mi malo. Aha, ki bo tin? Bo sa mi no sa. Bo sa mi ta sinti mi cansa, mi no tin gana, Mi no ta drumi bon anochi. Bo sa, tuma aki, bai pasa un test di sanger, hasi bo testnan ku bo tin, anto bin bek, anto nos ta wak si tin algo físikamente ku bo. Pero ora ku físikamente tur kos ta bon, hopi biaha pa e huisarts ta te einan e por yega. Awor bo ta haya algun ku ta bai e extra mile ku ta bisa bo sa kiko Jason, mi ke sa ta ora pa bo bai bishita un psicoloog of algo asina ku por yuda bo sobra akinan. Ku e psicoloog mes un problema gran su mes pasobra nan ta bisa e psicoloog no ta inclui den AZV. No. Dus ora bo bai psicoloog e hopi bia bo no tin e plaka pa paga un psicoloog tampoco. So psicoloog bo ta bai un biaha anto ta kla. Bo tin ku bai varios biaha, anto kada session ta bo ta paga pa kada session. Pero ora ku yega e momento, anto ban bisa ba apliká pa un psikolog na Aruba, ku tin, mi tin ku bisa ku tin un par di psikolog òf tin basta psikolog tremendo. Anto, pero Jason bo sa sorry pero mi ta man yin. No tin suficiente psicólogo. No, no tin suficiente. Anto esei ta pasa pasobra Jason mi ta comprende bo, bo sa kiko, tuma un break, descansa bo curpa, wak si e ta bo ta recover, bo sa, tuma bo vakantie. Anto despues nos ta wak pasobra Jason bo sa sorry pero mi tin un cliente kinanan ku ta den un situacion mas pior ku bo, anto mi kere trata e, bo sa. Dus e e e ora ku abo yega na e punto ku bo ta pidi yudansa, ta e ora ku nan ta bisa bo ku ah bo tin ku wara, nos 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 no tin lugar pa bo. Despues mi ta tuma vakantie, bo ta bai bo doño trabou, e mi bai en vakantie, mi bai un extra dia, no, nos ta druk awe. Sí. Mi tin ku traha mañan. Pero, Si bo pero pa es- overtime, dal bai. Pero esei tambe ta un di e e konan no, nan ta bisa bo, bo sa kiko, e e promé bo ta drumi anochi, lanta mainta, anto bo mester lanta Redelijk recharge. No ta tur dia ta mesun dia, no ta tur dia ta meskos, pero bo ta lanta recharge. Esei no ta traha, bo ta lanta kansá, bo ta lanta iritá, ok. Bo sa kiko? Tuma un weekend. A de weekend ki bo ta, Jason ta bisa bo sa kiko, e kuator sinku or mi ta bai kas, mi no ke tende nada ruman. No yama mi, no puntra mi, mi no ke sa nada, ta mi ta tuma pa mi mes, mi ta relax, mi ta drumi, mi ta deskansá. Pasobra ora djaluna mi ta bin awor weekend tampoco no yuda. Mesun tiro, bo ta cansa, irita, bo bo no ke bo no ke wak yun hende, bo sa mane bo ta cuminsa question bo trabou. Ta sa eso, hopi bia e e dos dianan di weekend ta suficiente. No pasobra bo tin cu haci na cas tambe no, no ta vakantie di trabou pero no di cas. Awor bo ta pidi dos siman vakantie, bo a misa bo tin un bon werkgever ta bisa Jason bo sa kico. Sí, ruman, tuma bo dos siman, despues nos ta kombersá ke kual. Pero awor dos siman a pasa, nada, niun niun adelanto, nada, bo ta sinti bo meskos. Dus e problema ta asina króniko ku e dos siman ei no ta bai yuda. Ke men ora ku yega na e punto ku den kaso ku Metwork òf SVB duna un persona komo ta bisa Ya, vrij si bo ke yam'é asina. Paso nan ta den un episode di burnout lunas. Paso nan lo por bisa bo boso kiko ey tuma tanto dia, dies dia of djes cuatro dia. Nan ta bisa bo boso kiko ey bin despues tanto dia nos ta wak kon bo ta. Paso uno bes ku bo a yega e limite, a malesa den un artikulo ku nan ta bisa bo ku nunka bo ta recover di burnout. Semper ta keda ku e sikatrisnan. Sí, cosa e e bo ta bay keda pensa riba kiko por bo wak kon erg e ta kaba komo e por e por sa ku por bira mas erg bo ta bay keda den pensamentu kon ki dia ta bay pasa atrobe. Sí. Anto ese bera ero bo ta bay Pero manera ke e señora ta bisa tambe bo sa kiko ey mi a habri mi boka anto mi no ta stop di habri tampoco bo sa ke ta pasa ta mekanismo di defensa ku bo mes ta pone pa Bo protehá bo mes pa bo no pasa den un situashon asina atrobe. Anto e ora. Un trou, e ta un trauma ta. E ta un trauma, si. Anto e ora ki ta pasa, ora ku yega momento, e siguiente dunadó di trabou ta haya e kulpa. Ami trata bo malo, Jason, dikon bo ta. Si, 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 pero mi sa kon boso ta. Boso? Bo sa? Bo ta komprendé ke men e e e sikatrisnan ta keda kisas pa semper. Anto e ora bo tin ku ta hopi kouteloso pasobra e idea ta pa niun hende yega na e situashon ku nan mester yega na un burnout. Pero ora ku nan yega na na e situashon di ku nan ta den un un episode òf den un un periodo fregá ta pa ban kombersá, ban wak kiko nos por hasi, bo ta hayando awor kinanan, hey, bo sa kiko mi ta traha djaluna pa djawe, djabièrnè liber. Sí, pero e plak, no, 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 no. Mi mester mi pas mental kinanan. Mi ta tuma, òf bo sa kiko, ey, mi ta tuma mitad dia, tal dia. Bo sa manera, anto awor bo ta hayando e e generashon aki, si bo ke yam'é asina, pasobra. Mas ya, nan sa ta durf, nan ta durf di papia bisa bo sa. Nan ta bisa bo, hermano, despensa mi, pero mi ta bai tuma un rato kinanan pa mi mes, paso dia ku mi bira malo, abo no ta bai yuda mi. Pero esei ta hopi den manera ku mayornan lanta nan tambe. Pasobra mayornan di nan hopi bèt a nan pasa un di bon por papia. Na bin di si si. Anto nan siña den esei pa no como bisa e e generational trauma pa bo no pasa ora bo yunan. Anto bo ta yunan ku ta durf di papia mas. Pasobra nan mayornan ta ta semper e generashon ta keda kambia. Ta manera mas outspoken pasobra e manera ku nan ora lanta. Anto hopi bia pensa bo sa mi no ta bai lanta mi yu asina. Sí, sí. Esei, esei ta, um, como ta bisa, e generacion nobo, cual a mi ta kere ta bira un bon tema, Sí. eh, e Generational trauma. Oh, generation gap. E diferencianan den, den generacionnan. Anto, kere mi cu a mi ta Gen X, y mi ta kere abo ta millennial. Um, Tin diferencia, anto no ta tur hende kier wak e. Y si no papia mes e Gen Z, cu ta bin un monster riba su mes, si bo ke yam'e asina, ki men nan nan pensamento, nan nan ideologia, nan esey lo bira un otro episode, pasobra lo bira un conversacion largo. Pero ta great si nos haña un dus un Gen X Y un Gen Z, Gen A ta, of Gen A ta mucho mucho young, mucho young. Pero kiko si bo por busca, vamos a un Gen X, un millennial bieu, un millennial young, pasobra tambe tin un verschil entre millennial. Sí, so tin. Sí, e, e diferencia ei. Bo tin un imagin. E diferencia millennial ta un diferencia grandi. Bo tin millennial na ku a nace bastante den nobentanan, di ochenta, noventa, y bo tin millennials ku a nace hopi den fin di noventa. Ku ta. E prome di aña 2000 bai riba. Ku nan ta mas tirá pa e Gen Z. Nan ta mas mas gelink riba e Gen Z ku nan ta riba e millennial mes. Pasobra e millennial grandinan, si bo ke bin asina, nan a lanta den un generashon ku mas pegá na e Gen X, bo sa. Sí, anto bo ta esun mas pegá na e, bo sa, waf ban pa den bera, pasobra e millennials ta mas pegá na e eighties, millennials ta mas pegá na e early two thousands. Sí, sí, sí. Anto un diferensa hopi grandi. Anto esei Como ta bisa e diferencia di generacion ey ta con bo por deal cu cierto problemanan. Pasobra si bo no ta comprende kico nan pensamento ta, nan nan sentimento ta, atrobe amalante den un periodo cu mi tata, mi famia ta bisa bo, oh homber bo ta, ta con. Sí, bro, homber, homber. Sí. Homber cas bo ta. Bo sa ke men bo ta lanta, ey, tene aki, bo tin ku lanta bira grandi, traha, kria bo famia, buska bo kas, bo sa kon nan asina kinan. Gen Z ta bira bisa bo pa, pero kuando bo ta paga nan hipotek? Ah, ful bo bida bo pasa ta paga hipotek na tanto, biba biba den moeilijk, dificil pa paga bo kas, ke konai, nos ta huur. Mañan ku mi no gusta esaki nada, mi a bai buska otro. I si mi no por ke prijs, mi a buska un mas chikito. Abo no, abo ta ku mara na bo kas. Mara na bo kas, bo ta por pag'é. Komo ne ke bin einan tin. Por bo ka pag'é, kas ku kai den otro kas, bo tin ku invershon pa bolbe. Invershon, si. Bolbe presta paga pa drecha kas. I mesun kos, kas grandi. Tempunan bo ta haya famianan kas di tres kuatro kamber grandi. Awor ki nan ta bisa bo, ui ken ta hasi limpi? No, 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 bamos ku un kos chikito ei nan pa nos, pasobra mañan muchanan ta sali bai, anos tin ku keda ku e kas. No, no, no. Pero biniendo riba e tema di nos awe Jason, e e sintomanan, e konsekuensianan di burnout ta hopi grandi. Na Aruba e ta birando mas grandi, e ta birando mas e ta pidi mas atencion. Anto si bo ta wak na e comentarionan mes Ta ta atrobe nos ta ta verwacht ku nos lo haya komentario, esei nos ta nos ta manera kustumbrá, mal kustumbrá komo ke mele di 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 nos lektornan ku nan ta hopi nan tin nan tin un opinion hopi skèrpi, pero ta ta hasi dolor di wak kuantu hende a pasa den Ta pasa den dje. Den dje, si. Anto atrobe nos papia hopi di hende ku ta durf di papia. So bo tin e hopinan ku no ta durf di bisa ku nan ta pasando den tempu hodido, anto semper a nan esun ku semper ta wega na e momento ku ta Si, pasobra ora ta lat kaba eigenlijk. Ora ku bo ripará ta lat kaba, si. Anto esei ta esei ta un bon punto. Nos tin un kultura di. So si mi sa si pero ultimo añanan hopi hende yòn ta muri. Si. Anto di lastimamente di suicidio ke sea. Si. Anto hopi bia tin mas kaso di esei ta pasa pero hopi no ta wòrdu no ta wòrdu menshoná mes. Sí. Ora nan hopi young nan ta bo ta lesa un artíkulo di dje riba Sí. media E, di e, Aruba e kos ta, e kos ta, kuantu mas ta pasa sí. ku bo no ta bai lesa bo no ta No lesa sé, riba e, media. e, e kos ta, e kos ta, um, Jason, den prensa tin algun regla. Kere mi no ta tur hende ta sigui regla, pero tin algun regla. Anto e ta komprobá, e tin un estudio su tras ku sierto temanan manera suisidio bo no ta papia riba dje. Paso e teoria ta of e e pensamentu ta ku e ta trigger otronan. Dus den kaso di Awe Mainta nos no ta nos por papia riba un insidente ku a pasa riba un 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 notisia ku a pasa pero nos no ta bai den niun detayes nada di esei respetando dolor di famia bo sa respetando e situacion na Aruba tur eseinan. No, mi ta esei mi por comprende bo ta papia di e caso specific, pero bo bo mes un bo mes por papia si di cuanto caso ta di esaki ta pasando na Aruba, di con e ta pasa, dus bo mes a crea toch e manera bo bisa e awareness di dje. Si, no esei mi ta di acuerdo y y esei ta e punto cu hopi dico bisa cu Hopi media tambe ta pushando ta pero nos no ke papia riba ku un persona a kiko a pasa ku un persona nos ke papia di kon nos ta bai yud'é kon nos ta bai drecha esei sonan bo sa anto bo no ta hayando muchu di papia di esei. By the way, nos ta acepta sponsor, no? Sí, so nos ta nos ta mucho kieskeurig den kiko nos ta bebe, pero nos ta acepta sponsor. Sí, dus e ora um, e, e, e solucion p'e problema nos no ta wak cu tin un avance e ultimo temponan aki. Ki men, nos ta bisa cu nos no tin suficiente psicoloog pa par pa entre otro pa deal cu burnout cu tur e tur e problemanan di salud mental. Cuanto bin extra? A bin extra? No nos tin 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 un caminda cu ta bisa boso kico ey nos mester ocho shen nos nos tin ocho shen pashent wardando um, of cliente wardando yudansa anto bo sa pa purba yuda esena nos ta bin cu djes psicoloog extra. Bo a scucha algo asina? No. Dus e ora nos ta un par di aña mas leu y e situacion a bira mas dificil, mas erg. Pero kico nos a haci about it? Nos a traha un Facebook post pe. Nos ta haci un, nos a haci un media campaign. Media campaign. Tremendo. Nos a haci un, ah, nan a cambia logo. Ahí tambe ta un branding nobo, nos ta bai hasi. Bueno, te ora awor awor sigue na temporada di Halloween di Pascu. Sí, sí, decoracion. Decoracion ta cambia. Decoracionnan ta birando mas netjes, ahí sí, ahí sí ta verdad, pero kiko kiko a pasa den e ultimo ban bisa cinco of dies aña ku bo ta bisa ku ey di ora ku nos a bisa ku nos tin un crisis den salud mental Anto awor hasi esaki, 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 esaki pa yuda. Pasobra kòrda bon, p'e persona ku ta pidi yudansa ya ta lat pa yega pa. I e forsa mes, e persona mes tin su mes pa pidi yudansa, esei ta un, e ta tuma hopi energia. Korahe, esa kohon, si bo ke yam'é asina ke nana, pasobra pa bo pa bo atmití ku bo mester yudansa, mi ta kere tur tur nos nos E personanan ku ta sigui nos ta komprondé ku no ta fásil pidi yudansa. E tin hende ku por deal kuné mihó ku otro, naturalmente, pero e no ta fásil. E pa bisa bo sa kiko, ey, mi sa bo bèrdat, ta te kinan mi por, ami so no por mas. I einan bo ta haya, den sierto kasonan, visio. Alcohol. E ta bira difícil pasobra awor mi menciona cu na comienzo ta Aruba tin un cultura hopi machismo. Sí. Anto manera pa hende homber semper bo ta pidi ayuda, bo tin miedo di pidi pasobra ta homber bo ta, bo mester compartir cune. Anto ya, mi ta kere pa hende muhe ta tambe ta bo bisa mesun cosa. Mesun cosa ta, si. Muhe bo ta, bo ta normal, normal bo sinti asina, e no ta yuda yu hende. No. Ora bo pidi ayuda bo ta expect pa haña ayuda erbij, anto pa hende por comprende bo situacion. Pero pa bo yega na e punto di pidi ayuda caba, esei ta locual cu nos ta bisando, ta moeilijk, ta dificil. Awor ora bo pidi ayuda anto nan bisa bo si ata e rei kinana bai para patras di e rei anto warda bo beurt. E nan bo ta. E ta kibra bo. Kibra bo di mas atrobe. E nan bo ta haña miedo bek pa bay. Anto, Tanto bal. Locual cu mi a cuminsa bisa nan, e nan bo ta cuminsa haya vicio. Bo ta haya cu nan ta cuminsa bebe. Na huma, droga, whatever. Atrobe si bo ta den bo mes no ta happy ku bo mes, bo ta bai bira irita, bo ta kumsa pleita ku bo pareha, bo ta pleita na kas ku bo yunan, bo ta pleita na trabou. Kon abo den den bo situashon, kon abo lo deal ku algu asina? Si bo ta sinti ku bo ta kai den un. Ami no ta deal bon ku e koi. Den e salud mental mi ta un mi por bisa ku mi no ta deal bon mi mi ta esun ku ta no ta drumi anochi mi ta hasi mi mes malo si bo ke yam'e asina kina mi ta kome ke mi esei tambe ta un di e indikashonnan manera nan bisa overeating of bo ta emotional eater of whatever mi ta kome. Kon bisa, mi manda bo ta wak, mi tin basta dolor di kabes. Ke men, ke men, no, ami si no ta un di e personanan ku por ta un voorbeeld pa kon pa deal ku salud mental. Pasobra mi no ta, mi tin ku atmití ku mi no ta deal kuné bon, mi ta grumpy, mi ta bira grumpy, mi ta bira. Abo yega papia ku un persona ku, dus un psicologo bo mes of? No. No, ami ta di e grupo ku ta bisa mane ta mi problema mi tin ku deal kuné. Pasá e general esei. Algo similar. Sí, paso komo mi ta bisa esei ta mi ta di esunnan ku ta mane pasá manera nan ta bisa e bieunan ta bisa anto kada ken tin nan krus anto ta mi deber di karga mi krus bo sa ke men pero ke ta healthy no. Ku mi ta haya diskushon ku mi yunan, boso nan ta bisa mi, ey, mi ke sa bo tin ku buska un help. Anto ainda mi ta na e punto ku mi ta bisa nan, bo sa tin hende. Por lo menos bo tin e steun di famia. Si, si, si. I, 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 i no solamente e steun, pero nan ta rekonosé e, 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 si bo, E patterns nan kaba, nan sa, nan sa kaba e. Nan sa, si, nan sa kon mi ta bira, o ke tur eseinan, anto. Ta tin gewoon tin dia ku un joke ku mi ta hasi mi ta kore ku e auto mi ta buska hende pa pasa riba dje paso e ta gewoon di mas bo ta bo ta kumsa kumsa question tur kos bo sa kese nan E pidi kòrda ripiti ku ta un joke ta pa Si pero no pasa riba no pasa riba auto riba hende ainda no bueno. Ni si bo ta bebe. No yama Uber ora ku bo ta bebe. Kon bisa no, pero e e di e parti ei i mi no sa, mi no por bisa bo ku mi a pasa den un burnout, pero mi atrobe hasiendo estudionan òf investigashon riba e materia, mi por bisa bo ku ta tin hopi Hopi sintomanan ku mi tata tin, anto atrobe no. Pero e tempo ei bo no a ripará, pero awor ku bo ta wak bek. Sí, anto awor bo ta wak bek bo ta bisa manera, mi tata basta, mi tata basta a kos tòg paso. Tabata basta hodido. Sí, e banda ei sí, sí, paso mi por duna bo un voorbeeld, esun ku a traha den refineria sa kiko ta un turnaround, anto mayoria bia nos tur ta ta happy ora ku tin turnaround pasobra e plaka ta bon. Ora bo traha shete pa shete, sea ta nochi of den dia, e plaka ta super nice. Anto bo ta traha duro, pero atrobe nos tur ta tin manera un meta of nos kier a gana plaka pa cierto motibo, bo tin famia of algo. Anto, pero ta yega un momentonan ku e turnaround ta bai un tiki mas largo ku bo a verwacht. E trabou ta bira un tiki mas pisá ku por ta bo mes a premirá. Anto ku lanta mainta pa bai traha, bo bo ta pens'é, bo ke mèlzik, bo sa bo ta kusa tur sort di kos, esei bo ta bisa no ban boso no no ta bo so ta ban bisa bo mèlzik òf bo no bai trabou no ta bo so ta ful e tim. Bo sa, bo tin responsabilidat ei tambe. Dus bo ta bai ora ku yega momento, bo ta. Irita, bo sa mane tur cos ta molestia bo. Ya e ora bo no ta pensa si ta placa, bo no ta pensa nada di esey mas pasobra bo ta asina na final. Pero ke ta pasa turnaround nunca lo ta ta pa pa semper. Dus semper ta tin un comienso y un final. Dus e ora bo ta ta bisa bo sa kico oke na mi wanta tog pasobra diske ta caba anto mi por bay bek na mi bida normal. Pero si ta tin temporada ku bo ta bisa mane ey si bo wak bon e bo sa kiko kos mane mi ta kere bo tambe tin hende ku bo ta proud di bo trabou ku bo ta hasi. Bo sa mane bo ta orguyoso ku bo ta produciendo no no pa e hefe bo sa e calidad di trabou bo ta orguyoso ku bo ta hasiele. Wel ora ku bo ora bo yega na e onverschillig ku bo no ta worry ke trabou mas ora ku bo no ta mane Bo sa bo no ta give a shit. Bo ta djis hasié pa hasié paso. Sí, bo sa bo ta go through the motion pero bo no ta ah. Bo ta laga e muscle memory kon funciona su mes. Sí, ora bo no ta mucho interesa mes den den e calidad si bo ke yam'é of ya bo sa ku bo ta na bo final kaba ku ey no ta no ta healthy pa mi sigui riba e speed kinan of riba e standard kinan. Ke men pero sí tin tin Ocasionnan ma wak personanan awo den burnout, hermano nan ta bin anto tin biaha nan mester un hende pa combersa pero nan no kier combersa nan kier uit nan mes. Sorry anto nan ta bisa bo kiko. Esei ta un manera eigenlijk pa. Pa vent no si, pa vent si. Anto bo ta wak nan ta bira emocional ora ku nan ta papiando anto ku esaki no ta bon esaki no ta bon e kiko e ta oneerlijk anto atrobe awo bo sa nos a bira un tiki mane mini experto anto di bia bo ta mane bo ta herken mane abo ta den un episode di burnout duru bo sa y bo ta haya e mesun konan. Di Aruba su no tin Aruba no tin lugar ku bo bo manera bo tin diferente parti pais bo tin lugar ku bo ta nan ta diseñá pa bo vent out dus Sí. bo ta bisti bo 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 safety shield bo face shield so bo ta djis haña toyo pa bo kibra bo ta haña un bat un par di kos bo ta kibra nan entonces ya esei ta Manera pa bo uit out Sí. un manera mas agresivo pero e ta yuda pa bo relaha bo kurpo en general. Sí. I, i, i den kaso asina ku ora bo tin un persona asina bo dilanti, anto fácil, bo sa no, fácil pa nos bisa, hey, koki no ta bon, kabayero òf dama, bo sa, mi ke sa bo tin ku kuminsá buska trabou rònt. Bo sa mane, mi por a wak su pensamento cu no ta ta e comentario cu e kier a scucha. Bay laga mi trabao con ruman, cu kico, e placa, e debe, e hipoteek, banco. Bay laga trabao con. P'esei bo mester a huur no mester. Como ne anto e ora bo ta bisa mane ok, e comentario ey anke cu bon intencion, bo kier bo ta ta di un bon bedoeling. Bo debia bo mester djis scucha, djis. Ah, mi tin un problema cu esey, ruman. Mi tin un problema. Bo mester reacciona. Sí, mi ta, mi ta, mi ta campeon pa, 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 manera ta bisa hinca mi boca unda cu nan no yama mi. Pero. Haci joke, no mester haci joke. Sí. Esey ta pior ainda. Esey mi tin un problema cu mi yunan. Mi yunan ta bisa mi papi su joke nan ta laf. Bo sa mane. Pa mi no ta masha pret, pero. Ami tin ni yu, pero esei tambe ora mi ta ku mi kasá, mi ta hasi jokenan, mi sa ke e jokenan mi sa ora skuch'é p'e ta horibel, pero pa mi mi ta pasa masha pret. Masha pret. Sí. No, pero e e kon bo ta bisa pa bo wak un persona pasando den un episode di burnout awokinan e ta e ta e ta criminal, e ta e ta afecta hasta ami, bo a pensa e ta afecta mi, ami no ta den su zapato. Pero dis e pensamento con e ta sintiele, con abandona si bo ke yam'e asina, traiciona dor di su trabou. Cosa manera bo ta para einan bo ke yud'é pero bo no sa kon por yud'é. Kon ruman. Dos artikel, tres artikel m'a lesa, lesa un skucha YouTube, skucha dos tres podcast pa bo sa pa prepara, pero nos ta experto, bo sa manera atrobe nos ke trese temanan vooral ku yun hende ta papiando riba dje. Ki dia ta e ultimo biaha ku bo a skucha un hende papia riba un burnout of riba un mental health issue ku no ta manera un PR show ku ta disjega? Bo sa ki men nos ke nos mi ta kere ku un di e ideanan of e bedoeling ku nos tin ta pa papia riba temanan ku otro hende no ta no ke papia. I banda ta bisa purba di ta mas transparente posibel pasobra nos no ta gana nada di bai pusha un agenda. No. Bo sa, pasobra nos no tin beneficio den e parti ei tog. Ke men e idea ta pa kada persona ku ta sinti su mes den e situacion aki buska, ya, kon mi por bisa bo? Bo sa kiko? Esei si mi tin un idea. Buskando atrobe informashon, ma bin haya ku tin appnan, no na Aruba, mi no sa si ta traha na Aruba, nada esei, pero tin appnan di psikólogonan. Ah, manera BetterHelp of Manera BetterHelp, tur eseinan. Anto mi no sa kon nan ta traha, mi no sa si komo Arubiano bo por inskrijf, mi ta sopone ku si. Mi mes no sa kon, pasobra tin un manera hopi di e apps nei vooral ku nan ta bon bera, pero ora bo ta yega pa paga, E nan bo, E ta bira moeilijk. No, no ta bira moeilijk, gewoon nan no ta acepta e kaartje di Aruba. Sí, maar atrobe, Esei, mes, no, nos no sa. No, atrobe mi no sa kon e ta traha, pero si bo purba tur manera kaba na Aruba, bo a bai e psicoloog, bo a bai na e asistent di e psicoloog, bo a wak si e por yuda bo, bo a bo a kombersa ku bo pastor, bo a papia ku ku ken ku ta, anto bo ta sinti ku e yudansa no ta yega. Tira un bista, tira un bista riba e appnan ahí. Mi no por bisa bo si e ta bai yuda of no, pero e ta un opshon. Tira un bista riba e appnan ahí, wak si si einan lo tin kos. Mi sa, mi sa ku tin un grupo pa bisa bo bèrdat kon pa yega na dje ta ta via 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 bo sa ke men. Pero ta un grupo di diferente sikólogonan den diferente áreanan. Anto. Pero di Aruba tambe of di? No, internacional. Ah, internacional. Sí. Único cos ta, den e caso aki nana, e señora ta papia spañó. Pero difícil bo haña un hende papia papiamento pafó, sí. No, pero ke ta pasa, e ta biba na Merca, e ta di Venezuela, pero e ta biba na Merca. Dus e ta comprende ingles, pero su E ta mas fácil komuniká den spañó. Anto e ta un bia pa siman e persona ki ta haya un session, anto e ta kombersá ku su coach, e no ta e no ta yam'é otro kos, e ta yam'é un coach. E ta yama papia ku su coach, anto einan e ta vent i e ta haya exercise-nan, e ta haya opdracht. Pasobra si tin un kos ku ta molosti'é, por ehèmpel, Den nos den e caso akinan anto nos dos tin un issue cu e producer detrás tan para atras e camara anto pa bon hende como bon rubiano nos ta bisa nada bo sa nos ta laga e co bay si pero mi no ke problema mi no ke discuti cu hende bo sa den e caso e coach ta bisa wara wara koke ta haci abo malo y ora cu bo explota e ta bay haci e malo. Ke men yama un afspraak pa un meeting, sinta un rato, hey, mi tin un koe papia ku bo, saki saki mi no a gusta òf kiko e tema ta. Ke men e ta haya opdracht di bai konfrontá sierto eshonan di bia. I e ta haya exercise-nan, bo sa di Ya, si bo ke bin hala rosea, mucho mi ta educa di esey, pero e ta haya exercise nan pa e por calma su mes, con e por bay om cu cierto situacionnan. Atrobe e idea ta cu si bo ta pasando den un episodio, di caso cu nos ta papiando di di burnout, pero si bo tin un un issue di salud mental of bo ta pensa cu bo tin un issue, anto bo kier papia cu un hende, Tin organisatienan, tin appnan, tin negoshinan internashonal ku lo bo por aserká. Atrobe purba na Aruba promé, paso atrobe nos ta papiando di lokual ku prensa ta haya ku tin un wachtlijst grandi ku tur eseinan, pero por ta bo tin un komo bisa bo tin un konosí ku konosé ku konosé ku konosé bai yega na un sikolog mas lihé. Bo sa ke men atrobe Aruba ta chikito, bo sa kon bo por haya bo konan hasi tog, pero si esei no ta e kaso, tin app, tin manera di bai buska e e yudansa eyfo. Atrobe un tema dificil, dificil, ora ku nos hasi research riba dje mes e ta no ta un tema facil. Anto un research ku no, bo bisa un research tempora un periodo kortiku nos a hasi, no ta algo ku p'esei bo por yama nos eksperto. No. Pero mane bo mes por hasi bo mes un onderzoek tambe pa den dje pero dje zorg pa e bronnan ku bo ta kusa ta bronnan ku ta reliable i credibel. Cual cual bo sa bo sa riba youtube tin expertonan di e camera padilanti y tin esunnan ku si tin e know how ke men pero atrobe e no ta un tema facil Jason e ta un tema ku ku nos por papia. Tres, cuatro ora riba dje. Sí, hopi, hopi. Ainda, ainda mi ta kere suficiente, pasobra tin hopi parti di e, Sí. di e aspecto. Meskos ku siman pasá, mi ta kere ku den un futuro mester bishitá e tema aki bèk, òf por ta den un parti mas general, pero ku un, Un invitado, un invitado, experto den e Sí. área mes. Psicólogo, si, un persona ku ta, ku por duna nos Kisas mas mas informashon. Of un persona ku a pasa den dje hopi erg. Sí. Ku a sali afó bek di dje. Sí. Por papia di eksperensia kiko las por ayuda ku esei. Esei tambe. Nos por puntra den e chat group mes. Sí. Den e chat group awor den e chat di e Facebook. Bo sa manera ken lo ta deseá pa pa papia erover di dje. Mi kere ku nos lo haya un o dos ku lo ke duna un testimonio asina. Sí. Pero un tema no fácil. Sí, ya nos un poco un hora caba ta papia di dje. Sí. Mi ta kere ta ta ya yega ora pa e siman aki. Pa ya pa nos ser si bo ta interesa pa contesta pregunta di esaki nan tur djamars ocho ora di anochi nos ta post e preguntanan di siman. Entonces bo ta welen pa duna e e podcast contesta anto nos ta discuti e siguiente episodionan. Nos ta bai wak bo contesta, nos djena nos ta e idea tambe di kiko Sí. kiko ta e siguiente moveshonnan ku nos ta hasi. Pero Jason un otro bon episode, mi ta kere nos a papia suficiente, ta tin suficiente whisky pa bai rond. Sa bo tin net pa un ultimo shot si? Sí, awel. Ta bon, masha danki pa Danki pa traha. traha. Te next time. Cheers.